Talofa lava, o tatou tala fou o lenei afiafi. Tala tomua, ua faalauiloa le Malo o Samoa se tasi o tala fiafia mo tagata matutua i totonu o le Tala o le Tupe 2026 i le 2027 e ala i le siitia o le penisiona mo i latou ua 70 tausaga ma luga atu le matutua. I le taimi nei, o lo o maua e tagata penisione uma le fesoasoani e $300 i le masina. Peitai i lalo o le Tala o le Tupe fou, ua faamaonia ai le siitia o lea fesoasoani i le $500 i le masina mo tagata matutua ua atoa le 70 tausaga ma sili atu. Na taua le Minisita o Tupe, le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo, o lenei suiga ua faia ina ia fesoasoani atili i tagata matutua ona o le taugata o le soifuaga ma manaoga masani o aso taitasi. Ua i ai le talitonuga, o le faaopoopoina o lenei fesoasoani, o le a fesoasoani e faamama ai avega tau tupe mo le toatele o aiga o lo o tausia tagata matutua. E tusa ai ma faamaumauga, e silia ma le 7,285 tagata matutua o le atunuu o le a agavaa ma faamanuiaina i lenei siitaga fou. O le a amata faamamaluina lenei suiga i le aso 1 o Iulai 2026. Ua avea lenei faaiuga ma se tasi o vaega taua o le Tala o le Tupe a Samoa mo le tausaga 2026 i le 2027, ma ua toatele ua faaalia lo latou fiafia ona o le fesoasoani lea mo se vaega taua o le atunuu sa tautua ma galulue mo Samoa i tausaga ua mavae. O lo o faailoa foi e le Malo, o le faamuamua i tagata matutua o se tasi lea o ana sini autu, ina ia mautinoa e maua pea i latou le tausiga ma le lagolago talafeagai i lenei vaitaimi o le siitia o le tau o le soifuaga. Ua manatu nisi o lenei siitaga o le a fesoasoani tele i le faatauina o taumafa, vailaau ma isi manaoga mo tagata matutua, aemaise lava i aiga o lo o faalagolago tele i penisiona ma le tausiga o o latou aiga. Nisi o tala, ua faailoa mai le Komesina o Leoleo o Ausetalia, ia Krissy Barrett, ua silia ma le 17 tone o fualaau faasaina faapea le cocaine ua maua ma taofia i le Pasefika talu mai Ianuari o lenei tausaga. O lona uiga, e tusa ma le 3 tone o fualaau faasaina ua maua i masina taitasi. I le tausaga lenei 2026, e na o le 4.6 tone o fualaau faasaina na maua i le Pasefika. Peitai ua matauina le siitia tele o lenei faafitauli i le tausaga lenei. Taua le Komesina o Ausetalia ia Krissy Barrett, o lo o faaaoga e keni faatau fualaau faasaina ni auala e momoli mai ai ni fualaau i atunuu o le Pasefika, e aofia ai ma vaa e mafai ona ui i lalo o le sami. Ua lapataia foi e le Komesina o Leoleo a Fiti, Rusiate Turavu, le matautia o aafiaga o fualaau faasaina i atunuu laiti o le Pasefika, ona ua amata ona afaina ai aiga, tupulaga talavou ma le saogalemu o atunuu. O lo o galulue faatasi nei Ausetalia, Niu Sila ma isi atunuu e saili auala e taofia ai le ulufale mai o fualaau faasaina i atunuu o le Pasefika. Ua tulai mai ni suiga tetele i le mataupu o le le usitaia o le Faamasinoga i le Faamasinoga mo Molimau mai le itumalo o Falealili Nu.1, ina ua toe sui molimau a se ulugalii sa faapea talu ai na faalafi laua e sui o le Vaega Faaupufai a le FAST i luma o le Faamasinoga Maualuga i le aso ananafi. Na toe faailoa ai e Malili Nofovaega e le sao le upu faalafi sa ia faaaogaina muamua i lana molimau. Na ia taua le Faamasinoga, sa mafua ona ia faia lea tala ona sa fefe ma le mautonu. Na fesiligia foi o ia i le Faamasino Sili, Sa Tiusi Mativa Perese, pe aisea ua toe sui ai lana molimau, ae sa ia tali ona sa popole ma fefe i le taimi muamua na valaauina ai o ia. Na faamatala e Nofavaega, sa tau atu e nisi tagata ua maea le mataupu i le aso sa tatau ona latou auai ai i le Faamasinoga. Ma o le mafuaaga lea na toe foi ai i le fale, ae le auai i le Faamasinoga. I le taimi o lana molimau, sa tagi ai lona faletua o Faamotu Tiaseu ma faailoa ai sa fefe ne i pue leoleo pe a oo atu i le Faamasinoga. Ua toe poloaia nei le ulugalii e toe taliu atu i le aso 26 Iuni mo le faaiuga a le Faamasinoga. I le isi itu, na aveesea muliaga faasaga i nisi o i latou sa molia ina ua faamaonia e pepa aloaia o lo o maua i gasegase tuga, ma sa taofia foi nisi i le falemai i aso na valaau ai le mataupu. O lo o faaauau pea nei le suesuega a le Faamasinoga Maualuga i molimau e 50 mo le mataupu tau palota mai le itumalo Falealili 1. Tala mulimuli, o lo o faaauau pea ona tulai mai faitioga o nisi o aiga ma pisinisi i le tuai ona maua fesoasoani tupe mo mea na faaleagaina e motusia ai o le eletise i tausaga 2025. Na faailoa e le Sui Palemia Mulipola Anarosa Ale Molioo, o lo o faaauau pea galuega a le Malo mo le toe faaleleia o masini eletise ma le tufatufaina atu o fesoasoani mo tagata ua faamaonia a latou talosaga. Peitai ua faaalia e nisi na talosaga lo latou le fiafia, ona sa folafola muamua e oo atu fesoasoani vaiaso ua mavae, ae le i ai lava ni tupe ua ulufale atu i latou account. O nisi o pisinisi laiti na faaleagaina pusa aisa ma televise i taimi o le motusia o le eletise, ma sa toe faaalu ai lava a latou tupe e faaauau ai galuega mo aiga ma le atunuu. E silia ma le 200 tagata na iloiloina mo lenei fesoasoani, ma sa faatulaga muamua le Malo e tusa ma le 1.9 miliona tala mo i latou ua agavaa. O lo o tulimatai nei i le atunuu po o afea tonu e amata aloaia ai ona oo atu fesoasoani tupe sa leva ona folafolaina. O tatou tala fou na o lenei afiafi, tofa soifua.